Aduhing biu kayu, énggalang layu. Nyanan miha kaplok yuyu. Ujang wéang ajak macana, takonin, ané kéné bang buk nu. Adio. Jadi taman safari. Hah? Apa ada? Iya, taman safari buaya. Oh. Nah. Lah, bahaya ke sahabat kan. Yang besekan gedenan ke cai adi lengket tumuhnya. Cang wé, luluk mai, mai yén cang né bangké kan cintain. Modél tugasné di Ubung, rebut 30, sepeda ben arit, lengkong arit ki. Kita balik mati. Ini kan? Ajak 30 cang rebut. Ah. Makejang nggak arit, kapuak sepeda ben arit, lengkong arit ki. Arit ki? Ya, arit ki. Betul, betul. Sini. Iya, Pak. Bungut, yén. Ayo. Yén alit leser garpu adan. Iki malah mumpung. Cang, kayak gunung. Pengen. Né ané demen Julia nu. Oh, itu lah apa ada? Pengen. Tes ya. Pak. Tes ya. Tumpuk ini bataku. Dasa. Oh, ini sangat. Wah, hati kan. Wah, lima lung. Ini aku salah. Bang bangun di sana. Ulina ngetés. Oh. Bataku dasa. Oh. Sang uli ngarati. Wah, ngarati sang. Oh. Wah, lima lu. Langsung ke sana. Bang bangun di sana. Lima angin lu. Kemudian lo bangun dari manusia. Manusia makhluk ciptaan Tuhan yang paling utama. Ya. Ngelek-ngelek, maya ngeliak. Wah, itu kan serem tuh. Panglung, celuluk aja nih. Ini jadi musik kaktus. Bapak pancing. Sekarang lagi kaktus. Amun tuh dia ngomong. Dini kan ngomong léak. Celuluk, celuluk léak, cai. Ini celuluk salah ukuran nih. Ini ngawang. Aduh. Lu pas lekad ini nak biasa cara sangki lekad makedeng. Ya, lu nak lekad makedeng. Ci sing ngawang tugas lima kiri lekad di swarga, nanti manduman batis, si sepan-sepan lekad. Wah. Manduman batis sih. Mara bintut langsung pasang gigi. Oh, ini lekadnya ke tanah. Hah? Lekad ke tanah. Oh. Ini cek bahasa Gianyar ya. Oh. Lekad ke tanah. Ya, di Gianyar bunyinya mula tugak-tugak. Tugas ini pokoknya lah beli nasi bubuk, yang beli nasi bene leneng. Wah. Ini anu leneng, leneng. Jadi Sukawati, "Mémé, beli nasi, Mé, bene leneng." Leneng apa? Ini leneng. Terus tugasnya di kapal ben solehan. Nak beli sanggah, bubuk yang beli sanggah lengkap antar betara gitu kan. Batara. Masa nyebutin sanggah itu? Mahanan ya, ayo. Oh, Batara. Ada nak Batara. Weh. Weh. Weh, iya. Ya, lung, cang sini, cang lawak, kayak gini. Langit kepengen diri, nasi. Wah. Kibas gigi. Ya, mau yang tadi cai banyak. Weh, ini itu aneh. Cincang mana ini? Hah? Ada di samping ya. Wah, muluk-muluk nih. Ini bos akan nyacak bataku ya. Tanam hidup-hidup. Aduh, tadi dia yang ngajar. Ini muluk-mulukan ini. Ini bataku belah masih mandi, ben urusan tuh berkabos. Pokok urusan aja polisi. Yén ni mula saja, yén saja, yén saja di hati. Paling bodoh ni ngamah manusa ané sing ngelah pelih. Yén ni mula saja, tiang amah. Oh, tiang amah? Sing, tiang amah. Tiang, tiang, wan, tiang, tiang, telepon. Tiang amah. Ada misi bahasa Betawi, bahasa Bali apa? Wéh, ayo. Malu mana jadi man. Ngerti orang bercanda bersama sama. Kan ané itu kan negara itu. Wah, ngomong, jangan malu, berarti itu dulu. Jadi itu tapi dia. Itu ya tuh dia. Boleh, nah. Boleh. Enggak, mulai dong, banyak. Bisa rabies. Oh iya, main. Bercanda. Vaksin cang bas kuyuh, nggak boleh dia. Cang nggak ada aja sehingga cacat masih di cang. Aduh, cacat, cacat. Ayo, ayo, cacat, cacat, Bos. Sip, sip. Ya, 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 ya. Cang kira malah asal gambaran lain, cacat, cacat, cacat. Léak berani guling, Cang. Ini hanya léak, eh. Ya, hanya léak. Pertanyaan ini, pertanyaan pun nanti. Ya, mula ni saja pun punya di bawah. Nyén sujatiné bisa ngeliak. Kayak lo mau brengsek. Masa tuh? Oh, biar sing anu nawal celuluk, gila kayak celuluk, ah. Awak nek celuluk luar dalam. Oh, Depok dan Bungkul.